Мен саған бір құпия айтайын ба? Бірақ ешкімге тіс жарма. Бұл екеуміздің арамыздағы сыр болып қалсын. Мен күнде кеш батқанда жұлдыздар арасымен жер ғаламшарына ұшып келемін. Ертегін жақсы көретін Ерсұлтан мен Кәусәрді білесің ғой. Олардың үйінің шатыры менің сиқырлы бөлмем. Мыңдаған жылдар бойы осы жер құпия мекенім болатын. Бірақ құпияның құлпы ашылатын кез келеді екен. Мен ғажайыптар ғаламшарынан келген ертекшімін. Балалардың досымын. Өйткені олар тылсымға сенеді, адал достықты бағалайды. Менің сиқырлы кітабым ертегінің қазынасы. Саған арнап ертек айтайын. Ертек айтайын. Қой. Лақ. Ол лақ қой. Қой қалай? Енді сыр. Жылқы. Дейді е? Тауық. Мына ертегім не жайлы болмақ? Табыңдаршы енді. Қасқыр? Жоқ. Үй жануары. Мысық. Аю, сиыр. Аю. Сиыр. Ерте, ерте, ертеде бір ата мен әже өмір сүріпті. Екеуінің бір ғана сиыры бар екен. Бір? Бір ғана сиыр. Сол сиырын күнде сауат, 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 сауат. Соның сүтін ішіп. Сүйтіп қана өмір сүрген екен. Ана сиыр... Қана сүтпен болады. Иә, сиыр арық боп қалады. Оның тапқан бұзаулары бар ғой. Бұзаулары ана сүтке жармағаннан кейін, сүттің бәрі ата мен әже ішіп қоя бергеннен кейін бұзаулардың бәрі өліп қала берді. Бұзау не? Бұзау сиырдың баласы ғой. А. Сүйтіп бір күні атасы әжеге айтады. Әй, біз мына сиырымыздың сүтіне бір жыл бойы тиіспейік. Оның дүниеге келген бұзаулардың бәрі сол сүтті ішсін. Содан кейін олар көбейе түседі ғой. Иә, балалар көп болады. Иә, кейін өзімізге біреуін соғым қып алып аламыз. Бала туады сосын. Иә, кемпір келсе кетеді. Жарайды дейді. Сөйтіп бір жыл бойы тиіспейді. Бір күні дүниеге бұзау келеді. Ол емін еркін, сүтін ішіп, сүтін еміп, жақсы боп, үлкен боп, өсе береді, өсе береді, өсе береді. Сиырлар көбейе береді. Жетіге толды. Жетіге толды ма? Ақыр ол. Ондай кішкентай, мүйізі шыққан, өзі ірі, өгізге айналады. Өгіз? 80-ге толған. Өгізге айналады. Өгіз бір күні қараса, айналасындағы сиырларға қарағанда үлкен екен өзі. Денесі ірі екен. Тиісінше өгіз мақтанады. Мен мыналарға қарағанда еңгезер деймін, үлкенмін. Күшім көп. Мына сиырлар бар ғой. Мына табында жүрген сиырлар менің теңім емес. Мен одан да анау өзім сияқты үлкен түйелерге барып, түйелермен бірге өмір сүрейін дейді. Сиырлардың бәрі айтады: "Өгіз қайда барасың?" "Түйелерге барам." "Не бар онда?" Ай, сендер, сендермен. Сендер кішкентайсыңдар. Иә. Иә. Мен сол түйелер сияқты өмір сүремін. Түкірем ба, тікен жейін ба, өзім білем. Сендер маған қарағанда кішкентайсыңдар. Мен теңім емессіңдер. Жақсы, сау болыңдар деп кетіп қалады. Сиырлардың бәрі қала берді. Иә. Сөйтіп бір күні түйелермен бірге өмір сүреді. Түйелер қайда барса, сонда барады. Не жесе, соны жейді. Түйелер деген андай сордың бәрін сорады ғой. Иә. Иә. Түкіреді ғой. Иә. Иә. Тікендерді жейді ғой. Иә. Солар құсап күнде қоректеніп жүреді бір күні. Анау сордың бәрін сора бергеннен кейін іші ауырады. Тікеннің бәрін жей бергеннен кейін мына таңдайы жарылып кетеді. Ойылып кетеді. Сөйтіп қатты қиналады. Аузының бәрі ауырып, қой мен түйелермен бірге өмір сүре алмайды екен. Мен одан да жылқыларға барайын. Жылқылар. Жылқы не жесе соны же, не ішсе соны іш деген сөз бар емес пе? Мен одан да жылқылармен бірге өмір сүрейін дейді. Сиырлар шөп жей ме? Жейді. Сөйтіп аттар да жейді. Иә, аттар да жейді. Сөйтіп аттармен бірге өмір сүреді.
Bırak, olar andasanda kolundar bolsun, attın özü bolsun, jerge aunap, kunap, attırat da şaba jöneledi koy. Sıyırga bul, bizdiñ ögizimizge katty kıyın boladı onu istew. Aunap, kunap, äreñ ornımen turganımen, ol ornından turam degenşe attardıñ bäri alısqa şaup ketedi. Men at, at degen jıldam koy. Jok, iya. Sıyır kolap jete ala ma atta? Jok. Jete almaydı. Äbden kıyjalat. Ol jaymen jüret. İya. Jay jüret. İya. Siz jileyak sıyak. Koy, men bular sıyaktı jileyak bol almaydı ekem. Odan da men baska bir üyir tabayın özüme dep. Öz boylanıp, su işip tırgan sol et karasa, anandai bulaktın basında, öz ädemi, töbesine mınandai miizi var. Buğa! Buğa! Dırs aytasın. Buğlar ädemi bola diye. Sit ögüz de, mına buğının əsemdigine, ädemilgine tamsanıp mä. Mına ne degen ädem janvar, özü mağan ıksaydı eken. Мен не де болса осылармен бірге өмір сүрейін дейді. Сөйтіп, боғылармен бірге өмір сүреді. Ал боғылар болса ақ көңіл екен. Жоқ, боғылар ақ көңіл екен. Өгізді өздерінің қатарына қосады. Жүр. Бізбен бірге болсаң, бізбен бірге бола ғой. Біз қарсы емеспіз. Адамдарды тебеді ғой ол. Боғыма? Жоқ, теппейді. Неге? Тебеді? Теппейді. Ол адамдар жатып қалса теппейді. А, сөйте ме? Demek boğunu görsen jatıp alu kerek pa? Ya. Onu men bilmeydi. Onu bilmeydi eken men. Mine bilip jüretin boldum. Süytip bizdiñ ögizimiz kimdermen birge ömir süret? Boğulardan birge ömir süret. Bir günü boğulardıñ bäri jayılıp jüret. Ögiz de jayılıp şöp jep jürse, kenet ayağ astından köp kasqırlar keledi. Kasqırlar kep boğulardı jemekşi bolat. Sol kezde boğular qatty jügiredi qoy. Sekirip, sekirip qaşa jönelet bäri. Al ögiz bolsa bayau. Kompan kompan etip kaşam degenşe onu köp ondağan kaskır aynalıp kurşa bulan. Biz seni jeyimiz. Boğular kümektesedi mi? Boğular kaşıp ketedi. Ötken boğular kaskırdan korkadı koy. Endi ögizge kim kümektesedi? Batır. Ögizge özünün tuustarı sıyırlar gana kümektes aladı koy. Sütüp jağı ögizimiz jılap aygalet. Kümektesindir. Kümektesindir. Kaskır jek koyat. Menimde hiç dene bulmaymış. Sihir bulam. Dep jılaydı. Sütse ana jaqta oturgan köp bir tabın sihir. Bär sonun aygalağan nesi. Jögirip barsa şınımen de 10 jaqtı kaskır. Bizdiñ ögizimizdi korşap alğan eken. Mä. Mä bizdiñ maqtanşaq ögiz koy. Ketip qalıp edi koy jılqımen ömir sürem dep. Endi qara tursın. Jılap tır kaskırdan korkıp. Järäydi endi. Biz kekşil emespiz koy. Bul bizdiñ jaqınımız, tuusımız koy deydi sıyırlar. Sütip kömektese mi? Ya. Ya. Bär jögirip, köp sıyır bop. Jögirip kömekke barat. Al kaskırlar korkat, olar 10 jaqtı gana koy. Bär kaşa jönelet. Sütip ögizdi aman esen alıp kalgan eken. Sıyırlardan ögiz ne istedi? Keşirim sıraydı ya? Ya. Keşirim sıraydı. Eş kudu Ya. Men senderden ketip jılqıga barıppın. Мен сендерден кетип түйеге барыппын, буғыға барыппын, ақмақ болған екем. Өзімнің туыстарымнан асқан ешкім жоқ екен. Мен енді мәңгілік сендермен бірге болам депті. Міне, сөйтіп біздің атамыз бен апамыздың сиырлары көбейе беріпті, көбейе беріпті, көбейе беріпті. Сөйтіп олар бақытты ғұмыр кешіпті. Ұнады ма ертек? Иә. Не істейміз енді? Бүгінгі қайырлы түн тілейміз. Күтіп отыр сендерді. Қайырлы түн сау болыңдар. Сау болыңдар, ақылды болыңдар. Біз ұйықтауға кеттік. Жақсы, қайырлы түн. Осы мен ертегі дәмі, мен келіп көрпеңді жаба, басыңнан сыйпаймын байы, қайырлы түн тілеп саған. Түн аспан шырағын жақты, алтын күн маужырап батты. Өзіңді жұма ғой бота, ұйқыға бата ғой тәтті. Бесік боп тербесін бұл ән, бағытты аспанға боран. Жап-жарық жұлдыз боп көкте, ұйқыңды көзетіп тұрам.